hlavičku? To jak robíš? Jak dávaš hlavičku? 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 Prečo spím dlhšie jak ty? To nedáva zmysel. Koľko? Jak sa zop! Oj. Zop! О, нет, Фимос! Тыш, обоюдно! Тыш. Si zo mňa robíš srandu, však choď hore. To si zo mňa robíš srandu. Tu. Vieš sa, toho ty kokos bivolský. Jak to roztrhnem? No, skoč ty kokos bivolský. Jak to roztrhnem? Chyť sa! Roztrhni to. Jak to roztrhnem? Čo robíš? Wow, Ale prečo spím tak dlho na rozdiel od teba? Čo spím tak? ty kokos! Gondole vyjebaný. Prečo zase ja spím? No tomu ver, dober si ho, kokos. Nehaj si ho, ne mňa! Tebe jebe, no pust! Preskoč tu. Preskoč! Do piče! Piče! Do piče! Piče! Aj, horúce to je, kurva! Preskoč! Pusti ma! O, do piče! Kokos! Vytrčkami. Nebolo to zamradli. Jak žuvač. Prečo? Pinkam! Zober si ho, ne mňa! Tak sa zobuď, ty kokos. Áno, dokým sa ty zobuď. Vyjebaný bíl. Skúsme proste chytiť. Chytili sme žralok a žralok na palube, ty kokot. Dominik, kde si? Kde si? Pomoc! Žralok na palube. O, ja chytím za hlavu! Chyť ma! No dobre, žijem. Teraz ma nebí! Ideme. Což mám? Ale kokot. Počkaj, Pačku, ja chcem pozor! Pozri! Nie! Pomoc! Tebe jebe! Čo robí ten fucking žralok? Prečo ide dole? No. Ne, tebe jebe! Chyť tú pačku. Ulov toho žraloka. Tebe jebe! On mi najebal s tou plutvou vyjebanou. Dobre, mole. Hej, ne, ona lovena, ne, parvali.